Turun, turun, turun. Hei. Semangat, Ranmor. Malam-malam, malam takbiran, malam lebaran, tetap semangat. Semangat. Ranmor, guyur bae. Guyur bae. Tetap semangat. Ranmor, guyur bae. Tuh. Ranmor, guyur bae. Gerakan telah tertangkap. Hei, siapa nama kau? Mangku Alam. Mangku Alam. Kasus apa kau? Hei. Melok Iyar ngembek ini duit wong. Jambret. Biar jelas. Yo. Iya. Biar jelas. Dengan Iyar betigo. Siapa? Oh, betigo. Betigo, siapa bae? Sikok yang ketangkep kan? Iya, sikoknya. Siapa yang ketangkep tu? Iyar, Iyar. Iyar, yang sikok lagi? Eko belum? Eko. Oh, pakai motor siapa? Dak tahu, motor kawan dia. Berapa itu di apa yang diambek? Dak tahu duit yang diambek tu, Pak. Duit. Berapa? Berapa? Duit. Nah, dak tahu berapa duit yang diambek tu, berapa dak tahu aku. Kalau makannya berapa? Dak makannya, Pak, aku, Pak. Belum. Dah, saya pindah, pindah, pindah. Boleh, Pak, saya. Pindah, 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 itu kan. Coba dia. Ya, cepet, biar cepet, coba.